Kua 2 wiki te kōmiti whiriwhiri i ngā take kaunihera o Tāmaki e hui ana, heoi i te rā nei nā tētahi o ana māngai tonu i whakahaere porotū i waho i te whare i huihui ai te kōmiti whiriwhiri nei. Ko Phil Twyford, māngai rārangi mō te rōpū Reipa, te kaiwhakarite i te hui tohetohe nei. Hei tāna ahakoa te 90% o ngā kōrero kua tae ake ki te kōmiti whiriwhiri e whakahē ana i ngā whakaritenga mō te kaunihera hou, auare ake. Well, it's an unusual thing for MPs to be calling on the public to protest outside the very select committee that we're sitting on. But we think these are unusual times. I actually think it's a bit on the nose. I mean, the guy's supposed to be there hearing submissions, not organising protests out. I mean, and he can't really call it a protest. I mean, it looks like a meeting of the Country Women's Institute, for goodness sake. Kei te takiwā o te 800 te nui o ngā kōrero kua tāpaetia atu ki te kōmiti whiriwhiri, hei te Paraire mutu ai wā rātou mahi.